Kuri uno wa kabiri niho abana batanu bafise indwara y'umutima bashikanwa ku kibuga c'indege ca Bujumbura. Abo bana bakaba bagira bafate urugendo ruja mu gihugu c'Ubufaransa kuvurizwayo. Nk'uko twabimenyeshejwe n'uri mu ishirahamwe Le Bon Samaritain ryateguye abo bana, abaganga basanzwe bavura indwara y'umutima hano mu Burundi nibo bahisemwo abo bana baja kuvurizwa hanze, bamaze kubona ingene baremvye, hamwe iryo shirahamwe Le Bon Samaritain rigafatira ku bipapuro vyemejwe n'abaganga nyene. Twebwe abana, nta muntu azi iwacu atarungitswe muri association y'iwacu. Abaganga b'imitima, abaganga b'abana ba pédiatres n'aba chirurgiens baratuzi, bafise ama coordonnées yacu. Babonye umwana akeneye kuja kuvurirwa hanze, ibintu bidashoboka ino, niho baheza bakamuturungikira, bakamugira rapport médicale, hama natwe tugakora dossier, tukayirungika mu Bufaransa, hama tukarindira. Uwo nyene aserekura ishirahamwe Le Bon Samaritain akamenyesha ko ivyo kuvuzwa bikorwa ku buntu mu gihugu c'Ubufaransa. Abo bana rero bakaba bajanywe n'abanyamahanga bo mu ishirahamwe Aviation Sans Frontières ryishinze kunguruza abana baja kuvurizwa mu mahanga. Ngo abo bana baraheza bakakirwa n'imiryango yo mu Bufaransa, mu gihe ibijanye n'itike naryo biba vyariswe n'imiryango y'abo bana nyene. Abavyeyi b'abo bana bashimye cane abo bose bitanze ngo abana babo bajanwe kuvurizwa hanze. Turashimira abaganga baba bashoboye kutubwira iyo nkuru, kuko nk'umwana w'iwanje yaramaze imyaka 5 tutaramenya iyo ndwara ko ayifise. Hanyuma rero, icya mbere, abaganga bamaze kubona ko iyo ndwara ihari, abaganga turabashimira ko bakoze igikorwa cyabo. Hanyuma tubashimira na leta y'u Burundi, kuko ata migenderanire myiza iriho y'u Burundi n'ico gihugu baba bagiye kujamwo, ntibiba bigikunda ko bagendayo. Ikindi, tugashimira Association Bon Samaritain yo ngaha mu Burundi, kuko niyo iba ifise iyo nkuru yo kutubwira, akaturonkera y'amadosiye mu gihugu cy'Ubufaransa. Hanyuma rero tugashimira n'abo bantu bose bagize abo baganga bo mu Bufaransa n'ayo ma familles abakira hariya. Ishirahamwe Le Bon Samaritain ngo ryateguye kurungika abana bashika ku 24 gushika mu mpera z'uno mwaka.